Selamat hari Minggu, pakon selamat beribadah ma hubanta haganupan na hadir i gereja on, pakon na mandihuti ibadah humbani rumahni bei. Tarpuji ma Tuhan Jesus Kristus, na totap manramoti pardalanan ni haganup hagoluhanta das hubani sadari on. Imasuki hita ma Minggu Advent na paduahon. Topik mingguan: Paubah ma uhur, pasirsir dalan bani Tuhan. Ibagas kebaktianta sadari on, iadongkon do pandidion na mapansing hubani niombah ni kuria on. Tema GKPS kegiatan 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema: mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhon ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Pungkah hita ma ibadahta, bere hanami panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 27, bait 1 pakon ni bait 2. Sadari on, ipagara hita do lilin Advent na paduahon, patandahon holongta na lambin talar, laho pahimahon parroh ni Sipaluah. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma nani Raja hamuliaon in? In ma Jahowa, na gogoh anjaha puang lima, Jahowa puang lima i parporangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur, banggal ni in holong ni ateimu, ai pabotohkon Ham do rusiamu hubani marhitei na ibagahkon Ham parroh ni Sipaluah. Na laho salpu do langit pakon tanoh, ronsi goluh nami hun tanoh on. Tapi holongmu in lang marnasalpu hubennami. Na roh do use Jesus Kristus hu tongah-tongah nami, anjaha maningon jongjong do hanami i lobei-lobei ni hotak paruhuman magira. Jongjong ma Ham bani tumpuan nami on, ase tongtong jaga anjaha puho hanami managam ari parroh ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Martonggo hanami hu Bamu, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Hosianna ma bai Raja na roh, parmahan na hun surga, marmegah ma ho boru Sion, ai domma roh Rajanta. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 398, bait 1 pakon ni bait 2, bani bait paduahon, jongjong huria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tondinami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon parlanggarannami in. Ai talar do in haganup i lobe-lobemu. Sonari roh do hanami hu lobe-lobemu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoran, hasintongan, pakon hapansingon. Sai boi ma hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, Bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Ibotoh nasiam do, laho mambuat dosanta do Ia roh. Seng adong dosa ibagas Ia, ganup na marianan ibagas Ia seng mardosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Ganupan hita jolma tangihon Raja on, ai baen hagoluhanta do Ia ase roh. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 26, bait 1 pakon ni 3. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing, halani ai naontang ma nasiam na sihol padidihon ase roh hu lobei on. Irik mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, bait 1 pakon ni 2. nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani ayat 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa ni nagori atas ampa na i atas tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani ayat 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima: Na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop Jesus ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapan ni dosa, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam hata haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamudahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing in. Mandoding hita bani buku Haleluya nomor 94, bait 5 pakon ni 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham ia gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Ase mulak ma nasiam bagas damei, toruskon hita acaranta. Paima mandoding hita, tangar hita pujian humbani lansia. Bapa inang, malas uhurta sadari on tene hita na dong i ruangan on. Sonai ge harapan nami na i rumah tene jemaatta. Terlebih hasoman nami na dob lansia. Mase hatahon nami malas uhur, lebih kurang 2 tahun hanami lang ongga rap pakon nasiam i gereja on. I rumah ni Tuhan na dob ibangunta on dengan segala daya upayanta tene. Sonari malas uhur nami, orang tua nasiam na dob lansia rap hita ijon. Porsaya do hanami sidea na rumah pe ibagas na malas uhur ni sidea. Bapa inang, bani tanda ni malas ni uhur nami ai, age pe hanami lang piga na hadir ope i panorang on halani mungkin hurang luas informasi, mungkin homa halani cuaca na hurang jenges tene. Age pe otik hanami hadir ijon, icoba hanami menaikkan pujian bani Tuhan, tanda ni malas ni uhur nami. Apa adanya malas uhurta, Bapa inang. Terima kasih. huhaholongi Ham goluhku, ai Ham do hagoluhankin. Ningon tongtong Ham pujionku, au na sinondangmu in. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 248, bait 1 pakon ni 2. Salom ma hubanta haganupan, Bapa inang ronsi niombah nami, na hadir bani gereja on, pakon na i rumah. Tangar hita penegasan Warta Jemaat GKPS Cililitan, hari Minggu tanggal 5 Desember 2021. Na parlobei, himbauan nami hubanta haganupan, ase totap kita melaksanakan protokol kesehatan yang kita kenal dengan 5M, dengan konsisten. Ai ma na parlobei memakai masker, mencuci tangan dengan air mengalir, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, dan mengurangi mobilitas di luar rumah, ase terhindar humbani wabah na masa sonari. Na paduahon, partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Nyonya Periston Purba boru Sianturi, ipamasa bani ari Selasa, tanggal 7 Desember 2021, masuk jam 19 WIB via Zoom. Ase hadir ma hita bani acara pangapohon ai. Na patoluhon, pindah kuria. Mulai sadari on, keluarga Tiarma Sinaga pakon Erniwati Sinaga domma pindah kuria hu Jemaat Jakarta Praise Community Church, ase tonggohon hita sidea boi jenges berjemaat ijai. Na paopatkon, sadari on ipamasa do Sinode Jemaat, ai ma tanggal 5 Desember 2021, ipungkah hita pukul 13, ulakian nami, ipungkah hita pukul 11.30 das hubani selesai. Fasilitas via Zoom, ase sirsir ma hita hadir, bapa inang na maposo mandihuti sinodenta bani panorang sadari on. Na mangihut, tugah-tugah hubani niombah nami na maposo, na lape mendaftarkan diri menjadi anggota jemaat GKPS Cililitan, ase mendaftar ma hubani pengurus pemuda. Anggo lang adong surat pindah hun kuta, cukup surat pernyataan, bubuhkan materai 10.000 rupiah. Na mangihut, tugah-tugah hubani seksi sekolah minggu. Natal kelas balita kecil ipamasa bani ari Sabtu tanggal 11 Desember 2021. Ipungkah pukul 16 WIB sampai selesai, fasilitas via Zoom meeting. Hubani na matorasni, niombah nami ase ipasirsir ma niombahta. Na mangihut, Natal kelas besar remaja bani ari Minggu tanggal 12 Desember 2021, masuk jam 16 WIB sampai selesai, fasilitas via Zoom meeting. Ase ipasirsir homa tongtong hubani niombahta, ase boi sidea hadir marnatal bani panorang ai. Na mangihut, hubanta haganupan, halani donok ma akhir tahun 2021. Halani ai hanami menghimbau hubanta haganupan, ase lunaskon hita ma persembahan bulanan bani tahun 2021 on. Ra do lupa ge hita, jadi boi do selama 12 bulan ipadas bulan Desember. Siapai diakonia sosial GKPS Cililitan tahun 2021 pakon tahun sebelumni, mana tahu lupa hita lang ope mambayar hubani bendahara jemaat. Boi do diingat kita. Daftar sudah kami sampaikan kepada pengurus i sektor ni B, ase isisei na lape lunas. Na mangihut, siluah bani minggu pesta, na parlobei pesta inang, baru masuk 98%, 2% lagi, kurang lebih masih ada 20 juta lagi itu. Mari kita lunaskan sebelum minggu keempat bulan Desember. Siapai minggu sekolah minggu. Sekolah minggu baru na lunas 77%, 23% nari sekitar 40 juta. Mari kita kejar minggu ketiga, minggu keempat lunas. Siapai minggu pesta pemuda, baru na lunas 68%, berarti 32% lagi, kurang lebih 37 juta. Mari kita lunaskan. Siapai pesta Minggu Bapa, baru na lunas 30%, 70 nari, sekitar kurang lebih dong pe ai 20 juta nari. Mari kita lunaskan sebelum tutup buku tahun 2021, ase ulang mandipar bani tahun 2022 tene. Siap ai pati-patian Majelis GKPS Cililitan, menurut data kami, 20 halak nari lupa. Ipadingat hanami ase isetor ma na 20 ai. Satahun 100.000 do ai. Ase minta tolong hanami bani hasoman nami majelis, setorhon hita ma ai. Na berikut kontribusi setiap sektor na laho mangisi kas kuriata, dong tolu sektor nari. Dong tolu sektor nari. Onom sektor do hita, berarti 50%. Mari, hubani sektor na lape kita giatkan ase boi lunas tene sebelum tutup buku hita. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, halani tahun Natal, tahun baru, mana tahu atap adong di hadiatta beribadah hujon, mari kita kenali. Yang tidak dikenal tetap waspada bila membawa bungkusan atau tas yang mencurigakan. Tetap laporkan kepada majelis supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Khusus hubani orang tua nami na lansia. Mulai sadari on, marminggu ma orang tuanta na lansia, ietong hanami na roh nasiam siah halak. Halani ai hita haganupan diberikan kesempatan hubani hita haganup jemaat GKPS Cililitan, syarat utama dan pertama sudah vaksin kedua. Syarat yang kedua, sehat, anggo batuk, pilek, dan kurang enak badan, di rumah saja. Siap ai bani handphone ni adong Peduli Lindung. Ya, sebelum masuk ke gereja, di-scan dulu di bawah. Anggo lang ibotoh, boi do iurupi piket tim gugus na dong i toru. Ase marsipaingatan ma hubani orang tua nami, janah pulou do tempat nasiam di sebelah kanan kami ini. On ma isi. Hubani na maposo niombah nami, anggo semakin bahat lansia, miling ma nasiam hu jalur tengah pakon ni sayap kiri. Ase marsiantusan hita. Ai ma tugah-tugah hubani lansia, mari sampaikan informasi ini, Pak Ketua. Tadi dibilang kurang informasi, tapi kami sudah merasa ini sudah diinformasikan. Tapi maningon sehat. Anggo lang sehat, ulang ipaksahon. Dan bagi lansia yang belum pernah vaksin kedua, karena sesuatu hal, bawa surat keterangan dari dokter. Anggo tensini tinggi, lewat humbani 98, lang boi dia ipaksin ai. Bawa surat keterangan, tunjukkan ke piket, ke tim gugus. Ya, ase ulang holi, mase lang ibere au masuk hu gereja, ceritanya panjang nanti. Ya, ase marsiurupan hita. Janah hubanta haganupan majelis. I atas on maksimal 95. Anggo roh orang tuanta na lansia banyak, hitungan nami sekitar 75 nasiam, hadir semua itu, kita majelis berada di lantai dasar. Ai do haputusanta bani rapat majelis. Jadi majelis ketika sudah 95 di sini, kita urai. Hutoruh ma ai majelis ai. Dipancarluaskan acara hungatas das hutoruh. Ase marsipaingatan hita hubani majelis. Ai ma tugah-tugah na ipadaskon nami, tarima kasih ma hubanta haganupan, sai Tuhan Naibata ma tongtong na mambere hajorgiton ni angkula hubanta bei. Tarima kasih, masuki hita ma doa sapaat. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isombahkon nami Ham marhitei-hitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, domma ipuhoi Ham humbani podoman nami, janah domma ondos hanami i rumahmu on ibagas na sehat. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, hubani orang tua nami na lansia, Inang Naomi, niombah na tading maetek, o Tuhan Naibata Bapa nami, tatap Ham sedia haganup Bapa. Bani hatuaonni, bani kesendirianni, bani niombah na itadingkon na matorasni, o Tuhan Naibata Bapa nami, tatap Ham sedia arian pakon borngin. Bere Ham hubani sedia malas ni uhur na mardapot-dapot. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, itonggohon hanami perekonomian ni jemaat nami. Tuhan Naibata, tangkas do ibotoh hanami, adong dope dampak ni wabah on Bapa, i tongah-tongah ni perekonomian ni jemaat nami. Tuhan Naibata Bapa nami, patalar Ham Bapa horja nami, usaha nami, atap aha pe in, pasu-pasu Ham menjadi berkat i tongah-tongah ni kehidupan nami. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami jemaat nami na berulang tahun bani minggu on Bapa. Tatap Ham tong sedia, bere Ham hajorgiton ni angkula, ronsi panjang umur Bapa. Tambahi Ham pasu-pasu hubani sedia, ase lambin marmalas ni uhur sedia bani usia na dob itambahkon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, program ni jemaat nami, GKPS Cililitan, na bani piga-piga dokah nari Bapa, mandipar ma hanami bani tahun 2022. Program yang belum selesai Bapa, pasu-pasu Ham, ase boi ihorjahon hanami in Bapa, ibagas na dear. Sonai homa ale Tuhan program ni resort nami, Resort Cililitan. Ondos ma hu Bamu Bapa, na lape ihorjahon hanami, pasu-pasu Ham Bapa, ase boi mardalan in jenges bani akhir-akhir tahun on. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami Bapa, niombah ni kuriamu, bani minggu-minggu on, minggu depan, mangadongkon penilaian akhir semester Bapa. Tongtong hadir Ham i tongah-tongah ni niombah nami, mulai tingkat sekolah dasar sampai dengan sekolah lanjutan, bahkan das hubani perkuliahan Bapa. Tongtong bere Ham hubani niombah nami on kecerdasan dari Tuhan saja. Tuhan Naibata Bapa nami, niombah nami Bapa, na lang ope dapotan horja. Tongtong martonggo hanami hu Bamu Bapa. Patuduh Ham hubani sedia pekerjaan yang sesuai dengan disiplin ilmu yang mereka miliki. Na dob horja Bapa, bere Ham hubani sedia gogoh tenaga. Jadikan mereka jadi karyawan yang selalu menaati peraturan, menjadi karyawan yang teladan. On do pangarapan nami Bapa. Pasu-pasu Ham haganup niombah nami in. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, hubani jemaat nami, na dob padaskon banggal ni uhur, na songon in ma bani haganup kegiatan nami Bapa, biaya operasional ni kuria nami on. Tambai Ham tongtong pasu-pasu hubani jemaat nami, ronsi jemaat Bapa, na lang ope padaskon idop ni uhurni, pasu-pasuni, martonggo hanami hu Bamu Bapa. Pasu-pasu Ham haganup horja ni sidea, ase lambin unjah hanami marsibere-bere hubani harajaonMu. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, martonggo hanami, hasoman nami Bapa, jemaat nami na sedang rawat jalan, pemulihan, bahkan na irawat i rumah sakit Bapa. Itonggohon hanami sidea marsada-sada, Bapa Erik Sinaga, Bapa Ipan Sitopu, Bapa Sintua Marudut Aritonang, Bapa Peber Simarmata, Inang Sintua Abina Simarmata, Inang Ramlina boru Purba, Bapa Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Opsinur Simarmata. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do Bamu angkula ni sidea Bapa, tangkas do Bamu urat-urat ni angkula ni sidea Bapa, atap ija pe naborit in Bapa, holong ateMu, angkat dari tubuh mereka Bapa, ase ibagas na jorgit sidea, marmalas ni uhur sidea Bapa, tongtong mamuji pakon pasangapkon Ham. Age pe galek angkulani Bapa, tapi toguh baen Ham partonduyon ni sidea. On ma elek-elek nami hu Bamu Bapa, tatap janah berikan kesembuhan hubani hasoman nami on. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, tongkin nari sihol ma tangaron nami tadah ni partonduyon nami, na ipadas ni Bapa Pandita nami. Urasi Ham pingkiran nami Bapa, ase iarusi hanami hataMu in, janah ihagoluhkon hanami bani haganup ari. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo nami on, ipadas hanami hu Bamu, marhitei-hitei AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima itangar hita hata ni Tuhan, na pidanas ni Bapa Pandita Juniaman Tawar Saragih, sambut hita hata ni Tuhan marhitei Buku Doding nomor 28, bait 1 pakon ni bait 2. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan malas ni uhur banta bani panorang on, bani Minggu Advent na paduahon, Ai ma tarsurat bani Lukas bindu 3 mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 6. Lukas bindu 3, 1 das hubani 6, sonon ma hata ni Naibata dear ase irik-irik hita. Parambilanon ni si Johannes Pandidi. Pa-15 tahunkon dob manrajai Kesar Tiberias, sanggah si Pontius Latus manggomgomi Judea, sanggah si Herodes manrajai i Galilea, si Pilippus saninani ai Iturea ampa Tarakonitis, si Lusanias i nagori Abilene, sanggah hasintua malimon ni si Hanas ampa si Kayapas, roh ma hata ni Naibata hubani si Johannes, anak ni si Sakaria, i halimisan. Jadi laho ma ia hu sab nagori na bani bah Jordan, anjaha iambilankon ma ambilan hamubahon ni uhur, laho pasasapkon dosa. Songon na tarsurat ibagas buku panjahaion ni Nabi Jesaya, sora ni na mardilo-dilo i halimisan: Pasirsir ma dalan bani Tuhan in, pintor ma bahen sidalananni. Maningon tambusan do sagala habungan, anjaha parondohon sagala dolok-dolok ampa buntu-buntu. Maningon papintoron do na mareluk-eluk, anjaha padosdoson do dalan na marholbung-holbung. Anjaha idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Anjaha idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, selamat Advent ma hubanta ganupan. Iya, selamat Advent homa hubani nasiam, kuria ni Tuhan na dong i rumah bani panorang on. Bapa inang hita haganupan, sadari on masukanta Advent na paduahon. Janah Advent na paduahon sihol hita Adventus, kedatangan, anggo humbani awal ni kata Adventus ai ipake di Imperium Romawi, laho mangalo-alo kedatangan kaisar yang mereka pahami sebagai dewa. On ma na ialimkon halak Kristen panorang ai, bahwa mereka juga mangalo-alo parroh ni Kristus na paduahalihon memakai kata Adventus, tapi lang be kaisar na ialo-alo, tapi Kristus yang datang dalam sejarah, na laho ipestahon hita holi tanggal 24, 25, dan yang akan datang juga dalam arti future, na laho roh. Halani ai bani na mangalo-alo parroh ni partubuh ni Kristus dalam arti sejarah, na laho ipestahon hita, na porlu itekankon bani Advent na paduahon on ai ma, sonaha do sikap orang percaya, sonaha sikap gereja, laho mangalo-alo parrohni dalam masa-masa penantian on. Naha do sikapta na tongon, naha do sikapta na pas i tongah-tongah ni na paimahon hita. Halani terkadang ketika kita menunggu, banyak orang tidak sabar, banyak orang yang marah-marah, banyak orang yang nggak, pokoknya serba salah lah. Boi do ra ibayangkon hita ketika nasiam ongga delay pesawat, mungkin 2-3 jam saja paimahon nasiam, ada orang yang memang marah luar biasa karena delay. Ada orang memang yang memang enjoy saja, diambil kesibukan yang lain. Justru sanggah delay, ijai do siap tugasni. Tugas seminar, ijai do homa ia boi menyapa kawan-kawanni. Dia pakai waktu-waktu penantian, waktu-waktu delay ai dengan hal-hal yang positif. Tapi adong do homa, Bapa Inang, ulang salah hita, memakai masa-masa delay ai justru mengumbar kemarahan, mengumbar kebencian, mengobrak-abrik mungkin bandara dan segala macam. Nah, bani proses na paimahon on hita, Bapa Inang, na ija do hita? Ketika mungkin kita masih delay sekarang, belum, lape roh parroh ni na paduahalihon ai. Sikap yang bagaimanakah yang harus kita tunjukkan, Bapa Inang, i tongah-tongah ni masa-masa Adventus bani panorang on? Advent adalah masa persiapan. Singgan sonaha ma persiapanta sonari menyongsong perayaan Natal na sihol ipestahon hita, bahkan menyongsong parroh ni Kristus na paduahalihon. Naha do hita, Bapa Inang, bani momen Advent na paduahon on mari menghayati makna penantian, makna kedatangan Kristus i tongah-tongah ni goluhta on. Janah Advent na paduahon sihol mangkatahon hubanta betapa pentingnya yang namanya aspek pertobatan. Aspek pertobatan. Janah ai do homa goran ni minggunta bani panorang on. Ase sonaha hita marhamubahon ni uhur, irik pasirsir dalan bani Tuhan. Bani na i minggu na salpu atap pe na parlobei, kita diajak untuk hidup dalam kekudusan. Kita diajak untuk menjaga diri, menjaga keluarga, menjaga gereja, menjaga masyarakat, bahkan menjaga keluargata, ase totap ibagas na marhapansingon, ulang adong na bercacat cela, lang adong na i tongah-tongah ni pardalan ni goluhta bani Advent na parlobei, iojur hita haganupan ase tetap manggoluh ibagas hapansingon. Janah kaitanni homa bani Advent na paduahon on, i tongah-tongah ni pargoluhonta on lang tarbahen hita pansing haganupan. Makanya perlu kita untuk marhamubahon ni uhur, Bapa Inang. Perlu hita manjaga sonaha hita on ase boi mengevaluasi diri. Pertobatan itu bahasa teologianya, tapi bahasa psikologisnya, naha do hita ase boi mengevaluasi diri masing-masing. Panorangta ma bani panorang Advent na paduahon on mengevaluasi diri. Naha goluhku na pantas, naha goluhku na patut sebagai gereja, naha goluhku na patut sebagai orang percaya i tongah-tongah ni dunia on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ibagas sadari on, iojur hita haganupan dituntut, ulaki hanami, ase boi paubah uhur, irik pasirsir dalan bani Tuhan. Hata on ma na roh hubani Johannes na ijia. Hata on ma na roh hubani Johannes, sanggah pa-15 tahunkon nini bani teks on ayat 1, manrajai Kaisar Tiberias dan seterusnya sampai ayat 2. Jadi sedo asal-asal ibaen in, masih pala iangkat in ayat 1 pakon ayat 2. Siapa merajai ini, siapa memerintah di sini, siapa mengarajai ijon, ise gabe malim ijon, siapa malim di sini. Itu tidak hanya sekedar paparan sejarah, tapi adong na sihol ipatugah hubanta, Bapa Inang, domu hubani teksta on ayat 1 pakon ayat 2 on. Lukas sihol mambackup bagaimana Johannes bekerja, irik laho mangidah situasi na terjadi bani panorang Johannes menyatakan ini. Mangkatahon ase bertobatlah, pasirsir dalan bani Tuhan. Lukas sihol mangidah kondisi situasi bangsa Yahudi bani panorang ai, na memang masih berada di bawah kekaisaran Romawi, di bawah penjajahan kekaisaran Romawi. Secara politik mereka terhina, secara politik mereka tertindas, secara politik mereka memang tidak mendapat haknya sebagai warga negara. Itu secara politik. Secara agama pe haganupan idah hita bani panorang ai, kekuatan negara itu masuk kepada hal-hal agama. Kaisar do na mengatur kehidupan beragama, sehingga banyak orang memang bertobat, tapi pertobatannya semu. Pitah halani mabiar hubani pamarentah do, daripada icabut holi jabatankon, daripada lang dapotan kedudukan au. Dia mau bertobat, tapi semu pertobatannya. Itu dalam sosial keagamaan. Agama ni sidea bani panorang ai hanya formalitas. Mereka beribadah tapi tanpa pertobatan. Mereka mungkin memberikan persembahan tapi tidak ada pertobatan di sana. Melayani do sidea tapi tanpa pertobatan. Semuanya hanya formalitas, semuanya hanya semu. Dalam kehidupan sosial i tongah-tongah masyarakat pe, kondisi ayat 1 pakon ayat 2 laho manggambarhon bahwa kehidupan sosial ni sidea pe bani panorang ai adalah kehidupan yang memang serba egois, serba individualis, serba mementingkan diri sendiri. Anggo ibasa hita torus hita teksta on, sonaha para prajurit, sonaha para orang banyak itu tidak peduli orang lain. Semua memikirkan diri sendiri. Bapa Inang hita haganupan, jangan-jangan ini juga kondisi kehidupanta bani panorang on. Jangan-jangan ini juga kondisi kehidupan rumah tangga kita. Kondisi kehidupan rumah tangga kita, lang pitah rumah tangga, mungkin tempat kita bekerja, mungkin lingkungan rumah tangga kita, mungkin gerejata. Jangan-jangan ini juga gambaran kehidupanta. Sehingga Bapa Inang, i tongah-tongah ni kondisi na sonon ma, i tongah-tongah ni kondisi na sonon ma, Johannes padaskon hatani hubani sidea panorang ai, age hubanta bani panorang on. Sonaha hita ase boi paubah uhur. Irik pasirsir dalan bani Tuhan. Anggo lang, nini bani teksta on, hapak do masirsir. Aku akan memotong semua na lang marbuah. Tuhan akan bertindak, domma sirsir hapak, Bapa Inang. Persoalan ni naha do hita sonari, tongon-tongon laho pataridahkon. Sebagai orang percaya, orang Kristen yang memang benar-benar sudah bertobat, lang pitah bani hata, tapi ayat 8 mangkatahon, pataridahkon ma buah-buah pertobatan. Pataridahkon buah-buah pertobatan. Lang be adong na songon gambaran panorang na ijia na domma igambarhon hanami. Tapi taridah ma kehidupan yang semakin baik ke depannya. Kehidupan yang lebih elegan ke depannya. Hita haganupan sebagai halak na porsaya. Halani ai tongah-tongah ni situasi on, naha do responta, Bapa Inang? Respon kita sekarang yang perlu bani Advent na paduahon on. Ketika itangar hita ma nongkan sonai ma dilo-dilo ni si Johannes i halimisan ai. Dilo-dilo ai sedo roh humbani pusat kekuasaan, tapi dari pinggiran. Halani biasani anggo dari pusat kekuasaan bahat do jolma na tangi. Dari pusat kekuasaan bahat do jolma na mabiar. Tapi justru Johannes bersuara dari halimisan, yang mungkin nyaris tidak didengar orang, yang nyaris mungkin, ah, suara ni aha ma in. Karena bersuara dari kesepian. Tapi age pe sonai, naha do hita mangkargahon ai, Bapa Inang, manangihon sora dilo-dilo ai, karena dari sana datang kehidupan. Sehingga masuk kita bani respon orang banyak. Dan ini juga menjadi respon kita, Bapa Inang, sebagai orang percaya. Anggo sonai, aha ma sibahenon nami? Ini respon yang luar biasa hubani haganupan jolma na manangihon sora na dilo-dilo i halimisan ai. Aha ma sibahenon nami, Bapa Inang? Ini juga respon kita di Advent na paduahon on. Tuhan, aha ma sibahenon nami? Kehidupan kami ya seperti ini sekarang. Goluh ni rumah tangga nami sonon ma sonari. Ada orang-orang yang egois, ada orang-orang yang hanya memikirkan diri sendiri. Ada orang-orang tidak yang mau, tidak peduli dan tidak lindungi. Ada orang seperti itu. Ada orang-orang yang memang mau menginjak orang lain hanya untuk naik ke atas. Ada orang lain seperti, ya, songon na manjujuan botik kan, iangkat, idabuhkon. Ada orang-orang seperti itu. I tongah-tongah ni kondisi kehidupanta na sonai ai ma porlu responta, Bapa Inang, bani panorang on, Advent na paduahon on, aha ma sibahenon nami? Mari Bapa kita merenungkan. Aha ma tongon sibahenonta i tongah-tongah ni panggilan sora-sora na dilo-dilo ai? Anggo adong sora dari pusat kekuasaan, mungkin kita cepat bertindak. Kita akan cepat merespon. Kita akan cepat mangkatahon aha sibahenon, langsung cepat. Sehingga na parlobei hape, teksta on mangajarhon hubanta adong dua. Responta na parlobei aha sibahenon ai ma, Bapa Inang, bertobatlah dan perbaharui dirimu. Paubah uhurmu, evaluasi dirimu, perbaharui dirimu, Bapa Inang, hita haganupan, kuria ni Tuhan. Itu respon kita sebagai orang percaya. Tongon, Bapa Inang, panggilan untuk bertobat bagi orang Yahudi itu enggak, ini lang menarik ai bai sidea. Panggilan untuk bertobat bani halak Yahudi bukan istilah populer bani halak Yahudi, tidak. Karena mereka memang agak sombong juga halak Yahudi on. Kami kan anak Abraham, kami kan bangsa pilihan, kami wah harus keselamatan itu sudah milik kami. Jadi yang namanya pertobatan, kami tidak butuh pertobatan. On ma anggapan ni halak Yahudi. Jangan-jangan juga ada anggapan kita seperti ini. Nggak perlu bertobat. Lang perlu mengevaluasi diri. Lang perlu memperbaharui diri. Toh aku udah orang Kristen kok. Lang perlu identitas ai, Bapa Inang. Tanpa buah yang harus kita tunjukkan. Sehingga memang halak Yahudi menolak ini. Tapi age pe adong na menolak pertobatan ai songon pemahaman ni bangsa Yahudi, Johannes ijugulhon do. Ah, ini bahasa yang menarik ini. Age pe itolak do Johannes bani panorang ai, halani konsep berpikir ni sidea nongkan nggak butuh ke pertobatan, karena keselamatan itu sudah kami punya, karena kami adalah keturunan Abraham. Tapi ijugulhon Johannes do tongtong torus laho padaskon hata ni Naibata, betapa pentingnya sebuah pertobatan. Inilah tugas gereja sonari, Bapa Inang. Karena suara kenabian panorang ai 400 tahun sudah sepi, tidak ada suara kenabian. Mulai dari Jeremia, Maleaki, sampai parroh ni Johannes on, 400 tahun tidak ada berita-berita kenabian. Lang adong hardikan songon na isobut bani teks ta on, hai kamu ular beludak, tidak ada. Sehingga mereka sepertinya hidup berada di zona nyaman, padahal goluhni menuju hubani hamatean. Sehingga Bapa Inang, bani teks ta on, naha do hita terpanggil songon Johannes ai homa untuk selalu menyatakan kepada orang lain, bertobatlah. Sipata enggan do hita mangkatahon on, paubah hamu uhurmu, Inang. Anggo mandoding hita 301 do ai, kita lantang menyanyikan itu. Tapi untuk mengatakan ini, paubah hamu uhurmu, Bapa. Hita majelis haganupan paubah uhur. Pandeta juga harus paubah uhur. Semua kita paubah uhur. Anggo sihol hita memang betul-betul mau menerima keselamatan dari Tuhan. Karena pertobatan on do na gabe pusat Injil sebenarnya. Pusat Injil itu ya pertobatan. Loja hita, Bapa, melayani, loja hita hu gereja torus, loja hita. Tapi semuanya tanpa pertobatan. Hampa itu semua, Bapa Inang. Hampa. Sehingga perlu marbuah ma hita. Anggo lang hona rotap do, hapak do ma tersedia. Sirsir do hita oni rotap? Tidak. Lang adong. Sehingga harus, memang kita harus bertobat. Bertobat itu apa? Metanoia. Metanoia ai ma bertukar arah. Putar balik. Atau anggo nasiam putar balik, laho hu puncak iputar balik. Sonai ma bertobat. Putar balik. Bertukar arah, putar balik, mengubah pikiran, mengubah paham sadokah ni on, na mungkin tidak seturut dengan kehendak Tuhan. Harus kita ubah semua itu. Atap sadokah ni on kita melenceng, melenceng, dan melenceng. Tapi bani panorang Advent na paduahon on, Bapa Inang, kita mau diajak mari bertobat, mari bermetanoia, bertukar arah, bertukar faham, bertukar pikiran dan memutar balik. Halani bahat do jolma memang. Ya songon halak Jahudi ai. Adong do holi panorangni, ya kan? Kapan, Inang, kapan, Bapa? Lang ibotoh tiga-tiga panorangni hita manadingkon dunia on. Anggo hagareja on boi hita, ibotoh hita tiga kita check out. Tongkin nari holi jam 11 check out ma hita haganupan. Hagareja on. Anggo au sampe na mulai na bodari lang check out au. Makani torus terdaftar lang kaluar, lupa au ma check out. Makanya nongkan huhatahon, yang semalam berlaku nggak, ningku bani toruh ai kan? Udahlah, nggak apa-apa, Pendeta, ini. Halani lape kaluar au na bodari. Torus dope check in. Nah, jadi baik nasiam ma sadari saborngin au i gareja. Nah, dari gereja ini kita tahu kapan check in, kapan check out. Ke mall, ke mana-mana kita tahu kapan kita mau check out. Kita yang mengatur itu. Tapi han dunia on lang ibotoh hita tiga kita check out, Bapa. Check out, Inang. Sehingga halani lang ibotoh hita tiga kita check out, mari, mari salinari, mari. Paubah uhurmu, Inang. Paubah uhurmu, Bapa. Porsaya sirahanan. Nah, kan luar biasa do. Porsaya sirahanan. Porsaya bani Tuhan na memang peduli hubanta dan sirsir melindungi hita. Jadi ulang hota pitah i handphone ni, i aplikasi Peduli Lindungi ai di-download ya, di hati juga perlu di-download juga itu. Ada Tuhan yang peduli kepadaku dan melindungi aku. Nah, anggo sonai di bagas uhurta, kita akan tetap senantiasa mau untuk bertobat dan membaharui diri. Buktinya apa? Ganupan hita domma patadingkon bukti ni ai, marhite na mambere diri dibaptis. Jadi baptisan na ijalo hita on sebenarnya itu sebagai tanda kepada kita, tanda pertobatan. Termasuk hubani niombahta nongkan. Tugasta sonari mamparbuahkon tanda ni na domma ibaptis hita, tanda ni na domma ijalo hita haluahon na humbani Tuhan marhite pandidion in. Taretong ma hita bani warga gereja sekaligus warga kerajaan Allah. Itu baptisan kita. Na paduahon, aha ma sibahenon nami ketika manangihon hata ni Johannes ai? Na paduahon ai ma pasirsir dalan bani Tuhan. Jadi hubayang-bayangkon ma ge mangambilakkon on sonari i Kabupaten Simalungun, lang huboto naha mangambilakkon on sugari au pandita ijai sonari. Lalu, kira-kira naha ma ate? Halani bani panorang teksta on pasirsir dalan bani Tuhan, bani panorang ai kan penjajah Romawi kan menjajah orang Palestina. Bani panorang ai halak Romawi berusaha untuk membangun jalan-jalan luar biasa. Tapi haganupan arah dalan ai menuju ke Roma. Makanya adong istilah banyak jalan ke Roma. Iya, halani sanggah sidea menjajah dunia on, mereka membangun jalan-jalan yang luar biasa, semuanya mengarah ke Roma. Lupa sidea membangun jalan kehidupan. Lupa sidea untuk membangun jalan kehidupan. Sehingga sidea semakin semberaut hidupnya, hidupnya semakin semu. Age pe mungkin mereka bahagia, tapi kebahagiaannya itu adalah semu. Bapa inang hita haganupan, na paduahon hape pasirsir dalan bani Tuhan. Artini aha, bapa inang? Sonaha hita ase boi tongah-tongah ni goluh on, idah hita lobei tongon naha do dalanta. Ketika ini menjadi simbol kehidupan kita. Dan ini menjadi simbol hauhuronta, bapa inang. Oke lah, mungkin jalan secara fisik oke. Anggo i Jakarta on sudah bagus lah. Kecuali di hutanta. Anu, wah, luar biasa, marlobang haganupan. Haganup marlobang. Anggo lang adong lobang, justru kita heran. Nah, anggo i Jakarta on adong lobang, heran do hita. Anggo ijai lang pala heran hita, justru anggo mulus ijai, kita heran. Nah, tapi itulah gambaran fisiknya. Tapi dalan na bani teksta on ini adalah gambaran simbol tentang kehidupan kita, tentang hauhuronta, bapa inang. Mari kita cek juga sekarang hauhuronta marsada-sada, bahkan kehidupan kita. Jangan-jangan mungkin berlobang-lobang, jangan-jangan berkelok-kelok, jangan-jangan bergunung-gunung. Adong habungan dan segala macam. Jangan-jangan itu gambaran kehidupan kita. Bapa inang hita haganupan, mari kita lihat juga pargoluhonta sonari, idah hita tongon jalan kehidupan di sekitar kita. Coba lihat kehidupanta on i tongah-tongah rumah tanggata. Jangan-jangan berkelok-kelok juga, jangan-jangan marholbung-holbung homa, banyak lobang-lobangnya. Banyak situasi yang tidak mengenakkan i tongah-tongah ni na hubunganta i tongah-tongah rumah tangga. Perbaiki itu, bapa inang. Kan ai do na sihol ipondos hubanta bani teksta on. Pasirsir dalan bani Tuhan. Mahol do ai, mahol. Halani sedangkan pasirsir dalan bani jolma pe kadang mahol banta. Tapi salah sada hata idahanni ai, perbaiki hidup, perbaiki hati, manajemen hati perlu do humbani pasirsir dalan bani Tuhan in. Jalan kehidupan na sihol iperbaiki hita na parlobei. Mari kita lihat keadaan kehidupan di tengah-tengah rumah tanggata sonari. Amburadul. Bahat rumah tangga na hampir goyah bani panorang on. Ada suami na memang meninggalkan istri, ada istri yang meninggalkan suami. Dan itu terjadi tongah-tongah di rumah tanggata marsada-sada. Rumah tanggata sonari banyak yang rapuh, bapa inang, halani pandemi on. KDRT di mana-mana ada sekarang. Jadi naha do hita untuk memanage ini, mengatur ini sedemikian rupa. Pasirsir dalan bani Tuhan, na parlobei pasirsir dalan lobei tongah-tongah ni pargoluhonta on. Mari mengatur kehidupanta, hubungan i tongah-tongah rumah tangga. Mari kita lihat hubungan homa i tongah-tongah ni horjanta. Masih adakah korupsinya? Masih adakah, ya, bolong-bolongnya? Nggak disiplin dan segala macam? Ai do na ikritik Johannes bani teksta on, anggo ibasa hita secara keseluruhan. Idah hita kehidupan keagamaanta, bapa inang. Kehidupan keagamaanta bani panorang on perlu homa iperbaiki hita, banyak yang harus kita perbaiki. Ase ulang formalitas keagamaanta on. Ase ulang hanya pertobatan semu haganupan kehidupan keberagamaanta on. Idah hita homa naha pelayananta. Semuanya ini adalah menyangkut hati, bapa inang. Hati yang bagaimana? Ningon adong namin hati yang memang tulus, ikhlas, laho mangkorjahon haganupan ai. Naha do hita ase tongah-tongah ni Advent na paduahon on, sebenarnya Johannes ingin membuat revolusi mental hubanta. Johannes tidak mau revolusi struktural bani panorang ai. Tapi dia mau merevolusi mentalta marsada-sada. Mental yang bagaimana? Mental na memang benar-benar hita on haganupan boi pataridahkon buah-buah pertobatan. Bapa inang hita haganupan, pintor baen dalan sidalananni. Mari luruskan hati, luruskan niat, tambusi habungan, parondohon buntu-buntu ampa dolok-dolok, papintor na mareluk-eluk, padosdos na marholbung. Tujuanni ase aha? Tujuanni ayat 6, ase idahon ni sagala jolma haluahon na humbani Naibata. Ase ulang adong na mangambati hita, Bapa Inang, mangidah keselamatan yang dari Tuhan. Ase ulang tertutup pintu hati kita untuk melihat Yesus na sihol roh ai. Supaya tidak samar-samar juga hati kita, mata kita untuk melihat Kristus na sihol roh ai. Halani ai, selamat mar-Advent ma hubanta, Bapa Inang. Padaoh hita ma sagala sesuatu na boi manlanglangi hita mangidah haluahon na humbani Tuhan, jauhkan segala katarak rohani na boi mambahen matanta on tidak bisa secara jernih mangidah haluahon na humbani Tuhan. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, bani Advent na paduahon on, Tuhan, ipaingat Ham hanami, ase boi tongon irenungkon hanami keadaan nami, pargoluhon nami, bahkan hauhuron nami. Ase boi, Tuhan, ipasirsir hanami diri nami laho mangalo-alo parroh-Mu in. Boi ma hanami paubah uhur, janah pasirsir dalan Bamu. Ase tongon, Tuhan, i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami boi hanami mamparbuahkon buah-buah partobatan nami. Boi ma hanami, Tuhan, mangidah haluahon na humbamu. Janah halak na legan pe marulih bani haluahon na humbamu. Halani kehadiran nami pe, Tuhan, boi gabe contoh teladan sebagai orang-orang na memang benar-benar mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Halani ai, Tuhan, bani momen Advent na paduahon on, urupi Ham hanami haganupan, Tuhan. Pargogohi Ham hanami haganupan, ase bani na paima-imahon Ham hanami bani goluh nami, totap hanami bagas malas ni uhur. Totap hanami, Tuhan, penuh kesabaran. Age pe sipata buei ope na idagei hanami bani goluh on, berbagai macam pergumulan, persoalan, na gati mangambati panonggor nami laho mangidah haluahon na humbamu. Tapi Tuhan, bani panorang on, Tonduy-Mu na pansing ma na mangajari hanami, mamodahi hanami, Tuhan, ase totap tonggor panonggor nami bani haluahon na domma pakon na sihol ope ondoskononmu bannami halak na porsaya. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, "Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in." Sonari iondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak, janah na unjah bennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup binereMu in Tonduy pakon angkulangku. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur banggal, hasangapon ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu ronsi sadokah ni dokahni, halani haganup dear ni layakMu na dob ondos bannami das hubani panorang on. Ojur Ham ma hanami haganupan, ase tongtong ipasirsir hanami dirinami managam parroh ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, na paduahalihon hu dunia on. Suruh Ham ma TonduyMu mangajari, mangkasomani, janah mampargogohi hanami laho mangkagoluhkon hataMu, ase tongtong ibagas hasintongan pakon hapansingon goluhnami. Balosi Ham ma tonggo pakon elek-eleknami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, parbuahkon nasiam ma buah, tanda ni na dob mubah uhur nasiam. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salam Advent ma hubanta ganupan.